Гьанже гьаб магӀаруллъи букӀана спокойный бакха. РачӀизеги рачӀун цуял лъугьана хъатмуялда хадуб Салату ФатихӀ цӀализе ккулинавха. Салату ФатихӀ. Гьавуна муридзабаз гьоркьоб рикьи. Я, дир диналъул вац, тӀуцевесеб эргаялда цо пуланаб жуялъ фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб бугони, шаргӀалъ тӀад гьабула гьеб жо гьукъизе. ШаргӀалъ тӀад гьабула гьеб жо гьукъизе. Гьеб дуца абулеб Салатул ФатихӀ какил цӀалулеб алхӀамищ буго, къиямалда цӀаличӀунани как хулеб бугебиле? Яги ташагьудищ гьеб бугеб? ГьечӀеблъидалха. Гъол чагӀазухъе гъоб цересел цӀалун бачӀун гьечӀо, гъол чагӀазе букьун гьечӀо гъоб цӀализе, жодода абухъе цӀалилан чӀун гъол тӀадеги вачӀун дуца гъоб бугӀ-бугӀи. Диналъулъго икрагь гьечӀо. Общий диналъулъго икрагь гьечӀо, ла икрагьа фиддин. Об диналъул цо часги бусун мун бугӀ-бугӀизе лъугьиналъ фитналде тӀуритӀел гьабулеб бугони гьарил гӀалимзаби. Букьани гьанир ругел рукӀа, букьани гъура ругел рукӀа, букьарав вачӀадихъе гьеб бегьулин абураб хӀукмуги бусунха кӀулеб батаних. Гурищха? КӀулеб батани вачӀах. ТӀуцевесеб эргалда общий салаталъе гуруго. Гурищха, саллу гӀалайгьи абун, именно пуланаб салатин абун, гьеб салаталъе бачӀараб хӀадис гьечӀо. Щегурелъида гьеб буго АхӀмад Тижанияс 1220-абилеб суналъ хварав кашфуяб куцалъ абураб салат буго гьеб. Я имаму Раббанияс гьеб рехсараб гьечӀо, я Далаилу Хайрат абун, 800-абилеб санаваз букӀарав МухӀаммад Сулайман Жазулияс Далаилу Хайраталда гьеб рехсун гьечӀо. Гьанже вачӀизеги вачӀун, ле, дир диналъул вац. Гьебги бугӀ-бугӀун, дол гӀисин лъимал рукӀула игрушкаби рахъун дол гӀудизарулел. Гьал цогидал спокойно рукӀарал чиги гӀудизарун гьеб жо гьабизе лъугьинчӀони тезе бегьуларищ гьеб жо? Бегьулариле? Я. Таризе гьеб каки цӀалули алхӀамги гьеб гурелъидалха. Цоги нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, гьаб бакӀалда буго хатму гьабулев чи, гъолъе изну кьурав чиги вуго. ВачӀулев цо молодой сунцерекъа тӀарикъаталде лъугьарав рекӀезе кколда гурони гьечӀев, ав вугилев вихьизавун хатму гьабизе. Гурищха? Нилъ балагьилаха тӀухьдуз. Нилъеда абун буго гӀелмуялда нахъ нилъен гурищ абун бугеб? ТӀуцебесеб эргалда нижехъ ГӀали-хӀажияс абулан, цо даражаялъ, цо латӀифаялъ цевего муридасда цевего вахъун как гьоз баларо анила, адаб цӀунух. Яри мун нечеларищ? Мун эбелалъ гьавизегӀанго, щуго-анлъго устарасул таважжугьги щварав, осда цевеги гӀодукӀарав цеве чиясда цеве цӀегӀадги кӀанцӀис. Нечелия нечелариле? ХӀасан устарас щибила хъвадулев вугев? ولقد كان شيخنا мактубаталда къуддиса сирругьу абулан жодор устарас ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави абулев вукӀана: يجوز قراءة الختم والصلاة بالاجتماع إن وجد بينهم من وصل إلى حفظ النفس щварав чи ватанани, وإلا فلا, бегьуларо абун. Эв мактубатазда хъвалев жо. وأما الانفراد فيجوز لكل, жинцаго гьабизе бегьулел. Нисиралдаса ЧӀикӀаре щвараб махалъ, рузман сордояс СагӀид-афандияс цо кӀигоясе хатмалъул изнуги кьун абуна, гьав ГӀали-хӀажавила тӀарикъаталъул жо лъалев вугониги, гъосие хатмаялъе изну щоларила, щай жеги гъов гъоб бакӀалде щун гьечӀин абун. Гурищха? Абунасха. Гъоб бакӀалде щун гьечӀила гъовин абунха. Гъоб бакӀалде щун гурони, гъоб биччазеги биччаларин абунха. Жакъа рекӀел зикраби гьарулев чи вачӀун цевеги, чанго устарги вихьарав, чанго сунав вирдалги гьарурав чиясда цеве кӀанцӀун гьаби адабаласан кколеби?